şey düşünmemiz lazım. Yavuz komutanım bir şey düşünün dedi, bir şeyler düşünmemiz lazım. Düşünelim. Benim aklımda bir fikir var. Nedir Efe? Şimdi Dragan'ı götürsek. Erdem Albay'ı getirseler. Sonra hepsini öldürsek. Alsak Erdem Albay'ı gelsek. Vay be! Ulan bu bizim aklımıza niye gelmedi daha önce? Tövbe yarabbim. Sen ne gülüyorsun ya? Komutanım tanıştırayım Junior Keşanlı. Tamam neyse. Böyle olmaz. Bizim daha yaratıcı, orijinal fikirlere ihtiyacımız var. Paraşütle atlayalım. Paraşüt mü? Olur canım, nereye atlayalım? Erdem Albay'ın olduğu yer işte. Kardeş yani sorun da o ya. Nerede olduğunu bilmiyoruz komutanım. Buldum. Vallahi buldum. Vallahi mı? Vallahi. Ya komutanım hatırlıyor musun? Bir keresinde Yavuz komutanımı tutmuşlardı. He. Biz de bir adamın üstüne canlı bomba yeleği bağlamıştık. He, adam patlatacağız diye korktu ondan sonra. He. Ne bu şimdi? Takas komutanım. Oğlum gidiyor adam. Sizden önemli değil. Lan saçmalamayın nasıl salarsınız adamı? Siz beni takas edin demişsiniz. Siz ciddi misiniz? Korkuyorum dedim ben size. Ne demek korkuyorum? Bilmem. Ne demek komutanım? Ne yapın ne edin adamı salmayın dedim. Takası yapmayın dedim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ele geçirdik şu an. Öldürdüm onları. Hepsini gebertim. Yalvarırım çıkarın şunu. Çıkarın şunu üstünden. Lütfen çıkarın. Tamam. Hayır. Müthiş. Yemin ederim müthiş plan. Vallahi komutanım müthiş yani. Gerçekten çok orijinal, harika bir plan. Gerçekten çok iyi. Bunu Yavuz komutanıma arz etmemiz lazım. Hadi komutanım gidelim söyleyelim o zaman. Hadi gidelim, hadi. Haber vereceğiz. Oğlum sen ne gülüyorsun benim lafla? Ne hayal ediyorum biliyor musun? Ne? Erdem Albay'ı kurtarmışız. Sen iyileşmişsin. Dragan'dan, herkesten, her şeyden kurtulmuşuz. Üstü açık bir arabada gidiyoruz. Ben yine böyle başımı omzuna yaslamışım. Bir kumsala gidiyoruz. Ama böyle uçsuz bucaksız bir kumsal. Sonra gece oluyor. Yıldızlar, ay, yakamoz. Sadece ikimiz. Rüya gibi. Savcı der yanında. Ne yapacağız? Oo, dön.
Dönme dönme gel. Komutanım, rahatsız ettik. Komutanım, Çaylak'ın nefis bir fikri var. Yani biraz kopya oldu ama. Olsun, kendimizden kopya çektik. Tabii. Neymiş? Ya komutanım hani siz tutmuşlar da bir seferinde. Biz de bir adama canlı bomba yeleği giydirmiştik. Evet. Ben de diyorum ki Dragan'a canlı bomba yeleğini giydirelim olsun bitsin. Oğlum iyi de o adam size işbirliği yaptı. Ayrıca üzerinde bomba olduğunu sakladı. Bu nasıl fikir? Doğru. Hakikaten çok saçma fikir ya. Ya komutanım sen demedin mi gidelim komutanımıza söyleyelim diye? Hayır, bir de kopya çekiyorsun fikirden. Abi sen hemen sattın ama beni. Dur tamam dur. Ufak bir revizeyle iş görür bu fikir. Aferin Çaylak. Güzel fikir. Sağ olun komutanım. Hadi gidip konuşalım şunu. O zaman biz gidelim timi toplayalım. Olur. Aslında çok orijinal bir fikir. Ya sen var ya. Gerçekten. Kardeşim. Kardeşim! Mehmet'im iyi misin? Mehmet'im uyan, aç gözlerini! Kardeşim! Abi. Abi. Çaylak'ım, Abi. içim geçmiş değil mi? Evet. Baya geçmiş ama abi. Ama güzel bir rüya görüyordun herhalde. Vallahi iyi mi kötü mü bilemedim ki. Bana iyi de sana kötü gibi. Nasıl yani abi? Abini seviyorsun değil mi lan? Seviyorum tabii abi. Sevmem mi ya? O nasıl soru? Hem sen benim hem abimsin hem de komutanımsın. Lan ne yalan söyleyeyim, sen de benim var ya en kral kardeşimsin ha. Çok kıymetlisin. Olur da yarın çatışmada falan bana bir şey olursa hakkını helal et, tamam mı? O nasıl laf abicim öyle? Hem ben sana onu çoktan helal ettim. De o çatışmada sana niye bir şey oluyormuş? Nereden çıktı bu şimdi? Ya sen rüyanda mı gördün yoksa? Anlatırsam çıkmaz. Rüya bu. Rüyaya inanarak iş mi olur oğlum ya? Ha. Ama abicim bu kurduğun iki cümle birbiriyle zıt yalnız. Değil mi?
aslında aynı kafeye çıkıyor. Sen bir daha düşün. Ama sonra düşün. Nedir durumlar? Erdem komutandan var mı haber? Yok abiciğim. Her şey bildiğin gibi. Ya ama komutanımız orada tutulurken bizim böyle elimiz kolumuz bağlı durmamız bana koyuyor abicim ya. Hem ben seni ondan çağırmaya geldim toplantıya. Bulacağız inşallah. Bulacağız. İnşallah abi. Selam. Sen git lan. Ben geliyorum şimdi. Bir telefon edeceğim. Ana. Yengeye mi? Barıştınız o zaman. Nerede? Anam gitmeden bombayı kucağıma koydu gitti. Abiciğim analar haklıdır. Yapacak bir şey yok. Öyle. İyi. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Melisa benim Keşanlı. Şehitoğlu şehit Keşanlı Mücahit. Sesimi tanımazsın diye demiyorum. Böyle anılmayı sevdiğim için diyorum. Bir de seni sevdiğimi bil istiyorum. Bir de kafiye yapmayı sevdiğimi. Melisa hayat çok kısa. Yarın ne olacağımız belli değil. Biliyorum bana çok kızdın. Ama ne yapayım? Annem işte. Kendince bir şeyler düşünmüş. Hesap etmiş falan. Ha ikna olmayacak mı? Olacak tabii ki. Ama biraz zaman alır. Sonuçta Karadenizlidir. İnatçıdır da. Sen gel beni affet. Bize bir şans ver. Biz neleri atlattık, onu da atlatırız. Bu sevda böyle ufak şeylerle kırılmasın olur mu? Bir de bu ses kaydını dinlediğinde... Olur da ben çok uzaklarda olursam... Kulağında çınlayan son cümle şu olsun. Keşanlı Mücahit seni çok ama çok seviyor. Keşanlı. Şimdi yatağıma bir Türk bayrağı sermişlerdir. O sana emanet. Büyüyünce oğlum Ahmet Kartal'a vereceksin. Allah'ım şükürler olsun.
Sen daha gitmedin mi? Yok abi ben... bekliyordum. Ulan içimde bir mutluluk var anlatamam be. Gel. Tamam ya. Sen de gül oğlum. Sen de mutlu ol. Hayırdır Keşanlı? Komutanım müjdemi isterim. Ne oldu oğlum? Şehit oluyorum inşallah. Rüyanda mı gördün? Eyvallah. Az önce rüyamda gördüm. Komutanım Allah gecinden versin, sen niye öyle şeyler söylüyorsun ya? Deli bu ya. Kesin öldüm ya. Vallahi bak ilk operasyonda kesin öldüm diyorum. Keşanlı tamam. Erdem komutanımı almadan ölmek yasak. Tamam? Tamam komutanım. Daha yapacak işimiz var. İnsan hiç mi değişmez? Takasla ilgili haber bekliyoruz. Bir gelişme var mı? Benim değil ama Çaylak'ın çok güzel bir fikri var. Hemen sunum hazırlayıp arz edelim. Vay, kimler gelmiş? Çekmişsin üniformanı. Aynen sana teşekkür etmeye geldim. Sayende üniformama kavuştum. Rica ederim. Sakallar da gitmiş. Evet gitti. Askeri disiplin. Sevmiyorum ben böyle askeri disiplin. Tek tip kıyafet her şeyine karışıyorlar. Adam vursan gidip savcıya hesap vermek zorundasın. Böyle iş mi olur? Biz bu sisteme hukuk devleti diyoruz. Onca adam öldür, sonra gel hukuk devleti de. O da güzel. Ben hep hukuk devletine inandım Dragan. Sırf o yüzden hayattasın sen. Bu ülkede hukuk sistemi olduğu için. Yoksa şu an leşini kargalar yiyordu. Ben hukukunuza da, adaletinize de inanmıyorum. Ben sadece kendi adaletime inanırım. Sizin adaletiniz yok ki. Terörünüz var. Korkaklığınız var. Neyse bunları tartışmaya gelmedim. Neyi tartışmaya geldin? Kıyamet diye bir şeyden bahsediliyor. Duydum. Duydum. Bu sevgili dostumuzun planı. Nedir bu? Bir saldırı mı? Yurt içinde mi? Bilmiyorum ki. Senin sağlığın nasıl? Yani kısa bir süre sonra ölmüş olman gerekiyor. Kimin ne zaman öleceğini Allah bilir. Vallahi benim tahminlerime göre 1-2 haftaya geberip gidersin Yavuz. Hem de acı çekerek. Ama istersen sana panzehiri verebilirim. Yani son ana kadar onu kullanabilirsin. İstemem. Bana şu kıyameti anlat. Kıyamet... İşte herkes ölüyor, ölenler diriliyor. Tanrı'ya hesap veriyorlar falan. Seni öldürmek istiyorum. Ama şimdi değil. Çünkü beni istiyorlar değil mi? Evet. Her yerde bombalar patlıyor. Yok oraları geçtik. Erdem komutanımı ancak sen kurtarabilirmişsin. Sevgili dostun öyle diyor. Nasıl yapacakmışım bunu? Üzerinde bomba var. Onu bir tek sen etkisizleştirebilirmişsin. Oha! Harika fikir. Nasıl yapacaksın bunu? Yani bilmiyorum ki bunun için önce şu Erdem komutanını bir görmem lazım. Sonra bombayı nasıl etkisiz hale getiririm ona bakacağım. Tahliye oluyorum yani öyle mi? Aynen öyle. Tahliye oluyorsun. Gözün aydın. Yarın sabah çıkarıyoruz seni. Şahane. Şahane. Vallahi bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Ama sen kesin üzerime verici falan yerleştirirsin şimdi. Hiç gerek yok. Bulurlar zaten. Sabah görüşürüz Dragan. Geç kalma Yavuz. Bak gece uyuyamam ben. Sevinçten uyuyamam. Geç kalma sakın. Yavuz!
Usta ben artık timden sayılırım. Bence aldılar beni aralarına. Evladım, kendi kendine gelin güvey olma, aklını başına topla. Sen asker bile değilsin. Nasıl time gireceksin? Dışarıdan destek olurum. Sivil. Keşanlı da görsün asker nasıl olur. Saçma sapan konuşma. Yaptığın işin farkında ol. Hem zaten senin önemli bir işin var. Bir görev geldi. Neymiş? Dragan'ı ziyarete gideceksin. İyi misin? Zevk duyuyorum usta. Ben hayatım boyunca bu anı bekledim. Şafak vakti. Ben Yavuz Karasu'yu bekliyordum. Sen mi geldin uzun? Seni böyle kelepçelenmiş bir zavallı olarak görmek o kadar güzel ki. Yanlış bilmiyorsam bugün tahliye oluyorum. Ve en ufak bir hata yaparsanız Erdem albayınız ölür. Biliyorsun değil mi? Ha biliyorum. O yüzden yanlış yapmayacağız. Sonunda o kadar müthiş öleceksin ki Dragan. Senin can vermeni büyük zevkle izleyeceğim. Sana kıyafet getirdik. Onları giy de çıkalım. Vay! Yavuz Karasu iş başında. İndirin şunu araca. Aşık sen benimle gel. Siz de bizi takip edin. Kopuk sen de time katıl. Hadi beyler. Bitiriyoruz bu işi. Hadi. Efendim alana varmak üzereyiz. Dragan'ı sağ ele geçirmeden kimseyi o alandan çıkarmayın. Anlaşıldı. Peki olağan dışı bir durumla karşılaşırsak? O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen öldürün komutanı. Emredersiniz.
Kim olduğumu biliyorsunuz herhalde. Kendimi tanıtma ihtiyacı duymuyorum. Sizi görmek, sesinizi duymak bizim için bir şereftir efendim. Biliyorsunuz, zorlu bir mücadelenin sonlarına geldik. Yıllardır o topraklarda hak ettiğinizi almak için mücadele ettiniz. Kimileri size terörist diyor ama ben öyle bakmıyorum olaya. Siz sadece kazanmak isteyen, benim gibi daha çok kazanmak isteyen iş adamlarısınız. İşbirliğiniz bizim için çok önemliydi. Yoksa başaramazdık. Biliyorum. Bu da benim işime geliyor açıkçası. Karşılıklı kâr edebileceğimiz bir ilişki bu. Bu toprakların altındaki zenginlikler sizin emrinizde olacak. Ona ne şüphe. Bizden başka bir isteğiniz var mı? Her şey hazır mı kıyamet planı için? Hazır. Hazır ama bu savaşı kim yönetecek? Tabii ki El Muhtar. Yakında sizinle olacak. Beni oradan kendi ellerinle çıkaracağını sana söylemiştim değil mi Yavuz? Özgür kalacağını mı sanıyorsun? Henüz değil. Ama bir süre sonra özgür olacağımı umuyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorsun. Yavuz Karasu. Yenilgiyi hazmedemiyorsun. Senin sorunun bu. Karşında kasap Dragan var. Neticede ben de bu lakabı kolay almadım değil mi? Benim de bir değerim var. Kasap lakabını nasıl aldığını biliyoruz. Bu mu övündüğün şey? Ha yok o ufak tefek olanlardan bahsetmiyorum. Onları zevk için yaptım. Bilmediğin daha büyüklerden bahsediyorum. Bir türlü anlamadınız. Farkına varamıyorsunuz. Ne sen ne de sabahki Oğuz'un. Neydi adı? Selim mi? Sen ne anlatıyorsun ya? Komutanım, kapıyı açıp şunun kafasını asfalta sürtsek mi? Çok temiz geldi gözüme. Hem güzel bir hediye paketi yapmış oluruz. Sizin hepinizin problemi siz kötü olamıyorsunuz. Kötü olmayı bilmiyorsunuz. Tutturmuşsunuz bir adalet, hukuk, hak. Bir de o iyi insan olma çabanıza tutuluyorum. Ne gerek var? Şu ideolojiden bir sıyrılsanız beraber dünyayı fethedebiliriz. Beraber dünyayı mı fethederiz? Bu mu senin ideal? Biz bu ülkenin vatandaşıyız Dragan. Biz bu ülkenin sınırlarını kanla çizdik. Canla başla savaşarak çizdik. Biz bu topraklardan düşmanı def ettiğimizde zaten dünyayı fethetmiştik. Yetmez. Yetmez işte. Hırs eksiksiz de hırs. Biraz hırs lazım. Vallahi hırs dediğin eğer masumların kanını dökmene sebep oluyorsa bizden uzak dursun. Biz bize yetiyoruz. Biz bu ülkede yaşamaktan mutluyuz. Ama sen ve senin tasmanı tutanlar bunu anlamıyorlar. Anlamayacaklar biliyoruz. Hiç bitmeyeceksiniz onu da biliyoruz. Ama senin de bilmediğin şey şu. Senin o hırs dediğin sana boyun kadar toprak parçasından başka bir şey kazandırmayacak. Mesaj alınmıştır. Hiç zannetmiyorum. Çok dikkatli olun. Ne yapacağı belli olmaz. Çevrede her türlü güvenlik alındı. Bu kansızlar bir yamuk yaparlarsa bedelini ödeyecekler. Ben bu Dragan'a hiç güvenmiyorum. Rahat ol. Bir yamuk yaparsa aklını alırız onun. Erdem komutanı alalım da gerisi benim umurumda değil. İnşallah komutanım. Eyvallah. Keşan'la siz Kopuk'la daha önce hiç karşılaşmadınız mı? Ne bileyim komutanım. Denk gelmedik hiç. Hatırlamıyorum yani. Ne bileyim oğlum. Hacı Mekke'de deli dakikada bulur derler ya. Sizinki de o hesap hani ondan dedim yani. Bak şimdi. Oldu mu şimdi komutanım bu? Bak ben özgün bir kişiliğim. Hoş değil yani bu laflar komutanım. Ben de üzgünüm. Nedir yani? Çok şükür kimseyi taklit etmedik.
Ne alınıyorsun kardeşim ya? Biz sana bir şey demedik ki, Allah Allah. Diyorum ki bu orada da Keşanlı'dan bir tane var. O bakımdan. Eyvallah. Öyle de o zaman. Ben size söyleyeyim mi? Bu ikisi var ya yakında hepimizden daha iyi arkadaş olur görürsünüz demedi demeyin. Sen sıhhiyeciydin değil mi? Bak bakayım bir komutanına nasıl görünüyor. Sanki biraz göz altları çökmüş gibi. Rengi gitmiş adamın ya. Ha? İyi mi acaba? Kapa lan çeneni. Yavuz Karasu. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Ayakta zor duruyorsun. Bitmek üzeresin. Çok az zamanın kaldı. Kan kusmaya başladın mı Yavuz? Komutanım ne diyor bu? Sonra konuşuruz, şimdi sırası değil. Dur. Arkadaşım bilmiyor mu Yavuz? Bilmiyor. Ha sen bilmiyorsun. Vay canına. Komutanın gebermek üzere ve onu hayatta tutacak panzehir bende. Yani yalnızca hayatta kalmak için bile bana ihtiyacın var. Kapat lan çeneni! Komutanım. Yavaş yavaş geberip gideceksin Yavuz. Yavaş. Komutanım. Yaşamak istediğimi kim söyledi lan sana? Yaşamak istediğimi kim söyledi sana? Komutanım. Ha? Yaşamak istediğimi sana kim söyledi? Komutanım adam ölecek. Ağzını açarsan seni aşağı atarım. Duydun beni? Tamam. Özgürlüğüme bu kadar yaklaşmışken bir salaklık yapmayı düşünmüyorum, merak etme. Nazlı. Hadi bir şeyler ye hayatım ya. Çay içiyorum ya, o yeter. Nazlı. Düşünme artık ne olur. Ya bizimkileri biliyorsun bulup getirecekler. Of, zaten konuştukça içim çok kötü oluyor ya. Konuyu mu değiştirsek, başka bir şeyler mi konuşsak? Hakikaten ya. Hadi başka şeylerden bahsedelim biraz. Mücahit abiyle siz ne yaptınız? 2 gündür konuşmuyoruz. Çıldırttı beni ya. Annesi bir taraftan tutmuş kızın birini getirmiş. Onu duydum ya. Çok komik. Nazlı, niye gülüyorsun? Sinirleri bozuk onun da. Nazlı iyi misin? Tamam, pardon. Senin de pavyonda çalışıyorsun sanmış. Evet ya. Resmen hakaret etti bana. Resmen. Ya bizimki de duruyor biliyor musunuz? Hiçbir şey söylemiyor. Böyle bakıyor falan kadına. Ya bir çık bir şey söyle değil mi kadına? Yok. Bence hiç kalıbının adamı değilmiş, onu söyleyeyim de. Bir dakika şimdi Melisa. Yani Mücahit abi hakkında da konuşturmam. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Bir kere aramadı beni biliyor musunuz? Bakayım. Aa. Ya sesli mesaj diyor. Belki af diliyordur. Dün benim telefonum kapalıydı tabii. Demek ki o sırada mesaj bıraktı. Ben ettim, sen etme diyordur belki. Tamam, pardon. Hadi aç dinleyelim. Açıyorum. Melisa benim Keşanlı. Şehitoğlu şehit Keşanlı Mücahit. Sesimi tanımazsın diye demiyorum. Böyle anılmayı sevdiğim için diyorum.
Bir de seni sevdiğimi bil istiyorum. Bir de kafiye yapmayı sevdiğimi. Melisa, hayat çok kısa. Yarın ne olacağımız belli değil. Biliyorum bana çok kızdın. Ama ne yapayım? Annem işte. Kendince bir şeyler düşünmüş. Hesap etmiş falan. Ha, ikna olmayacak mı? Olacak tabii ki. Ama biraz zaman alır. Sonuçta Karadeniz'dedir. İnatçıdır da. Sen gel beni affet. Bize bir şans ver. Biz neleri atlattık, bunu da atlatırız. Bu sevda böyle ufak şeylerle kırılmasın, olur mu? Bir de bu ses kaydını dinlediğinde... Olur da ben çok uzaklarda olursam... Kulağımda çınlayan son cümle şu olsun. Keşanlı Mücahit seni çok ama çok seviyor. Uzakta olursam derken? Uzak bir yere mi gittiler demek ki? Öyle mi yani? Ben bir arayayım onu. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Ya bu sefer de onun telefonu kapalı. Yani ne demek şimdi bu uzaklar? Uzağa mı gittiler? Öyle mi? O öyle demek değil. Ne demek? Şehit olursam demek. Ya ne diyorsunuz? Niye birileri şehit oluyor ya? Alsınlar işte komutanı gelsinler. Niye şehit oluyorlar yani? Ya, tamam Melisa, bana sakin ol diyorsun. Sen de sakin ol lütfen. Bak şimdi bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi. Ne geldi? Ya sen de onun telefonuna sesli mesaj gönder. Ne diyeceğim ki? İçinden ne geliyorsa. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ha bu ander sevdalık, oyalacak canımızı. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim, ha bu garip baş ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Gurbete mi gideyim, bu sevdalı baş ile. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı.
Ander kalsın sevdalık oyalacak canımızı. Oh, mis gibi hava be. Vay. Komutanım bayağı yakışıklı görünüyor. Üstündekiler de bayağı yakışmış. Umarım şifreyi çözersin Dragan. Çözersin ve komutanım sağ salim gelir. Yoksa parçalarını her yerden toplarlar. Allah orasına bakacağız işte. Neticede önce bir görmem lazım. Dostumuzla aramızda bir şifre var. O olabilir. Denemeden bilemeyiz. Çaylak. Görüyor musun mekanizmayı buradan? Komutanım. Anlaşılan şifreli bir kilitleme sistemi kurmuşlar. Zamanı gelince tetiklenecek. Yani bombayı tetiklemek için değil, bombayı tutan mekanizmayı bırakmak için. Bomba uzaktan kumandalı mı yani? Hayır komutanım. Bomba sayaca bağlanmış. Yani zamanı gelince tetiklenecek. Ne kadar zamanımız var? 10 dakikadan az komutanım. 10 dakika mı? Komutanım. Yaklaşık 9 dakikamız var. Duydun mu? 9 dakika kaldı diyor. Duydum. 9 dakika sonra her şey bitecek. Komutanım. Sizce işe yarayacak mı? Bunu sen mi söylüyorsun Çaylak? Mekanizmayı sen kurmadın mı? İşe yaramazsa ne olacağını biliyorsun değil mi? Biraz çatışma sesi duyarız. Ama yine de Dragan'ı öldürürüz aga. Orası doğru. Bizi burada bırakıp hiçbir yere gitmem ben. Komutanım iyi misiniz? İyiyim Yavuz. Üniforma yakışmış. Sağ olun komutanım. Biraz dar gelmiş ama hallederiz. Nasıl emrederseniz. Durun. Üzerini arayacağız. Sebep? Tedbir amaçlı. Üzerini arıyorlar. Çaylak aramada bir şey çıkmaz değil mi? Neyle aradıklarına bağlı komutanım. Bir şey çıkmaz. Temiz. Aferin aslanım.
Üzerindeki patlayıcı Dragan'ı öldürmeye yeter değil mi? Merak etmeyin komutanım. Parça parça olacak. Topuklarından başlayacak parçalanmaya. Agah Bey'e selam olsun. Komutanım ne yapacağız şimdi peki? Komutanımızla görüştüm. O da komuta kademesiyle görüştü. Gerekli izinleri aldılar. Yani takas yapıyor muyuz komutanım? Yapıyoruz. Ama senin planı biraz değiştiriyoruz. Ben anladım. Teslim edeceğiz ama sağ teslim etmeyeceğiz. Görmeli formundan hiçbir şey kaybetmemişsin Keşanlı. Sen gelince yeni enerji yüklenmesi oldu komutanım. Eyvallah. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dragan'ın üzerine herhangi bir izleme cihazı koyarsak tespit etme ihtimalleri yüksek. Olası bir kaçma kovalamacayı göze alamayız. Çatışma riskini de göze alamayız. Daha net, daha sağlam bir adım atmamız lazım. Ne yapıyoruz peki komutanım? Çaylak araştırdın mı söylediğim şeyi? Ben o meseleyi araştırdım komutanım. Aynen dediğiniz gibi sağlam bir adım atmamız lazım. Ama o adımı biz değil, Dragan atacak. Çok eski bir yöntemdi bu. Ufak miktarda inceltilmiş patlayıcılar ayakkabı tabanının içine uyup yerleştirilir. Ama bunu bütün tabana enine bir şekilde yayarsak epeyce miktarda patlayıcı yerleştirmiş oluruz. Vay, güzel adım. Kral adım. Dinleyin. Peki nasıl kumanda edeceğiz? O basit. Ufak bir tetikleyici mekanizma bu. Aramızdaki mesafe de zaten kısa olacağı için büyük bir çekim alanı veya düzenek kurmamıza da gerek yok. Bu işimizi görür komutanım. Topuk kısmına da devreyi koysak yeter. Hemen halledebilir misin bunu? Hallederim komutanım. Peki Dragan bunu fark etmeyecek, anlamayacak değil mi? O şekilde yapacaksın. Komutanım çok hassas ve hafif bir düzenek kuracağım. Anlaması imkansız. Bu riski almamız lazım. Sniper kullansak Gonca ile halledemez miyiz komutanım? Buluşma alanı çok açık bir alan. Sniper kullanmak imkansız. Plan tamam beyler. Eğer Dragan şifreyi çözemezse veya bir oyun oynamaya kalkarsa Dragan'ı patlatıyorsun Çaylak. Anlaşıldı komutanım. Hadi Dragan, çöz şu şifreyi gidelim buradan. Dur! Niyetiniz başka bir şeyse söyleyin. Biz buraya kan dökmeye gelmedik. Ama gerekirse dökeriz. Sakin ol komutan. Sadece kendimizi garanti altına alıyoruz. Gördün mü bak? Profesyoneller işte. Sen nasılsın komutan? O üstündeki yelek ağırlık yapıyordur, sırtına vuruyordur ha? Kaç dakikan kaldı? Bu hiç iyi olmadı işte. Beyler, hazır olun. Herkes adamını aldı değil mi? Aynen. Çok dikkatli olun. İkinci bir şansımız olmayabilir. Verici mi yerleştirdiniz? Verici değil, patlayıcı. Komutanım! Komutanım!
İyi misiniz? Herkes iyi mi? İyiyim Yavuz, iyiyim. İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım. İyiyiz komutanım.